Kristo pun nasobrot anak petong dela kudu berkudi bor betong torop di masido kono kuto hela do bor pasaha udos hela mahita doho madar hela dia musuh bolon nami dampingan mudo yang anak kota majalo ulos turuk kamu zani amang dong ane kamu ya anak kota jong kamu di belakang ni anak kota oleh tema di Tuhan mengasau be terutama ngabrijat di cinta di rohani baba doa mainah jadi doa berkubar alat badak di soma umma di baba jadi hari sangat bersahaja inang yuli wodo atani baba inang doa inang lasir aku sianggia mainang doto helaku helana burzumaho amang dihami anak na burzumaho di dongat tubuh song-songin aku baru pangmulahiran maho di mangucong parubain na burzumaho di marguninang ingok mahatakinang jela ingot podani pandeta itu na paling memberkati pernikahan muna do helaku sehinggiat ma atau po inang bolku dilihat muna asa dohonokku masonin dua bitang naru Kristo pun nasobrot anak petong dela kudu bolku di bor betong torop
Imasido kono kuto helado pun. Ingot maaka hata poda. Hata sipaingot. Asal luju-luju aka pacarian di hamuna. Asa pinati ko kusur di jero kita pian. Budia pehelaku do baru kumalaka. Disima hamuna. Daputa persaurian. Sonari pe di hohela. Dono matwa usimatwa. Soni toko boruku. Dang marang bang boru beho. Marsimatwa na mahoinang. Imasido no kutu helaku do tu boruku. Asa sahasa ni solo. Sahat tubutian. Saat aku mau loson pelaku tu boruku saat mamu perbuatan saat tu banggabian pasu-pasuron itu kan mau lihat musik. Tubuh malak lakon inang tubuh si koru. Tubuh anak koinang tubuh aboru ras madainang roka buga behelaki roka matua ras madainang di tengah dalam dosa rodi hutan nampak lamar seko Sope amakela gadan nami do nauli gadan nami nadengan asabaraku pina nauli mardongan dinadengan di zona makela adong di tuor simatemburu ale besan di simatwem unang mabuan unamang tuparangkapan ale buam mut pada dia ton mulu dihamu leon hadang mau namang alai mulu di simatwa muna ulau di mangusong lo besok kamu mau namang setelah hamuna anak ni raja malah tegudang mani Tuhan mengadapuk tikina pasatu hukum atuh wamang hela ulos selaon mau liate ringgas mahamuna mangihudi aka arisan do aka pumuan do aka terlui ulah unadat ima bisa kutuh wamang hela loto burku mau liate ma di Tuhan nunga sahbe hamuna helaku mulai ulat sadarion juo muna mahamin simadwa tang tulang be amang mau lihat be kamu mau juang permusinami musik na obat musik mau lihat Jadi dihamu Raja Lupang Gaul ajari hamu ma korunamio alarap na posoro bebana kesutubuan lata kalau pada posoro bebana kesutubuan lata jadi ajari hamu ma baru main monon itu nami tomlai nami tahu mak Tandiki umam kapal Mekemadaina sayuran tu matang iso martu tukia asa tungang giat helaku do tuborugu gok pangsina, gok hatana, gok perbuena. Asa hidup na tua otik sipirito di gudang sibitong butong. Asa pirma poki bahubal pasaloman. Asa pirma todimu helakudo burku jala jujuma aka pangomoan. Untuk puk masih pirito do semua jujung menghelaku loto boruku. Asang giat hamuna di pasu-pasu Tuhan
Musik. Akhirnya ku temukan yang jadi pendampingku. Semoga ku dapatkan kebahagiaan. Ku mohon kepadamu untuk selalu bersama menuju hari esok yang bahagia. Tuhan tolong bimbing kami, restuilah tali cinta, kuatkanlah kami berdua agar selalu bersama sampai akhir. Sorot mai songon bintang di langit, Pino pernida opui, sorot mari anak dohot bolu, opung namar sabi. Sudah akar tulangi sisa naroha, rakohot pariharani. Tung berju sudah berju doi marbere, somoni dohot atulangi. Jumlah tamu matutu dan amar tulangi. Molo marsi aju-aju. I love you so much, never marsi. Aku akan atulangi. Marso bahagia sepuluh jari-jari, uduk naksi maju jungo. Tuhamu tulah molo adong masalah, ajari abi beremo. Rangkado du manggala alam dolang rere, amaro tulang jala alam dolang bere. Amado amuria mi beremo, tulang rauli lagu. Marupa maton didi hamuda tulangi. Tusa sudah nabian kabereman, asa terpasu-pasu dan botang ngolu-ngolu, gajah mau berburu, tulang nauli lagu. Asa terpasu-pasu dan botang ngolu-ngolu, gajah mau berburu, tulang nauli lagu. Oras udah 5 memang belum tak